çok kolay. Evet, çok kolay. Bunu da kesin.
Taze tuttuğumuz alçağın tadına bakın gör ne güzel. Bir otun üstü saymıştı Seyit. Onlar bir miktar. Köfte. Ne güzel olmuş. Et yukarı kaldı. Bismillah. Ortada durursan hadi. Değil, üstte olmuş.
Geçen qovururuq bunu. Zaten hamısının üstü cadarlanıqdır. Verim yoxsa? Hə, ay sağ ol. Qozu da elə. Bəs bükün. Qaçıqını da bura töküb. Hə, bir olur. Ay sağ ol.
Şekerler. Bir elimle biraz açın bak. Açamayız ona da. Biraz koy oraya boşalsın.
Şey pişirdi. Kuş olsun balık. Çam al. Sen bir çam bana ver. Balam. Güzel. Eyvallah. Akıllım. Ha ha. Al. Buraya. Hediye de var ha. Birinin yeni üstünde bir hediye. Oldu. Allah olsun.